Böi wanguhugö ya'ita si sambua tanö. Ya'ahowu. Pada kesempatan kali ini, setelah Anda penonton channel Nias Universe mengikuti video leluhur bernama Ho, lalu Faruwu, dan sekarang tiba saatnya kita harus mendengarkan cerita atau sejarah leluhur dari keturunan Ho bernama Gulö. Mari kita dengarkan penuturan dari Gofu Jatulö Gulö yang menceritakan bagaimana narasi dan cerita tentang leluhur bernama Gulö atau sering sekali disebut Kulö. Ayo, jangan lupakan video-video ini, sebab kalau Anda melewatkannya, Anda akan kehilangan sejarah Anda. Kita berikan kesempatan selanjutnya kepada Bapak Gofu Jatulö Gulö untuk menuturkan kepada kita narasi di balik Gulö. Disilakan. Kita tepuk tangan. Kita tepuk tangan sekali lagi. Disilakan, Pak Gulö. Lau, saohagölö ginötö si no khöma, ba wanuturu haniha manö nagötö dua daho khöma dahulu. Soföna dania ma'alifö dödö da'e khö satuama, tara-tara manö Bapak Bupati da'e, mangeddo manö ndra satuama anggota DPRD, so tödia zi lö fagöna ba wanuturu ma, dania ita ba ngawuli mafefu data amagamösö. Mendrua manö ndra satuama ba Lakelowe, mana me wolo dödö dengan lö fagöna-göna dania, dan kita bersama-sama untuk membetulkan mana yang benar. Mibegö ginötö, usaha ini. Ira satuama si no owulo ba nahia andre. Moroi khö dua daho andre, so nononia nifotöi Gulö. Pertama sibai khö Gulö andre, ilau ia ba danö Nakelawe. Ba danö Nakelawe. Me no larugi danö Nakelawe andre, ba mo'ono ira ba da'ö fa'atora dasiwa niha. Pertama sibai khö Akhelawe, ya'ia ndra salawada si soföna da'e da'e. Kedua, ononia Goba, Galai, Börödanö, Ganimbo, Ko'ö, Sileyawa, Fuyu Horö, dan Böröhösi. Ira satuama mafefu, me no sa'ae khö ato ira ba gulidanö, ba oi zara la'alui wa'aurira zamösana ira. Dan satuada moroi khö Akhelawe andre tola bakha Akhelawe. Dan ya'aga andrö göi, ma ira tuaga andrö göi, moroi khö duada Böröhösi andre, mofanö ira, lalau ira ba danö si so ya'ira iada'e nifotöi ba danö Ndrekha. Me ofeta ba turunan nomor siwa andre sotöi Böröhösi, ba larasoi wa'amarase, ba wangalungalui manö naha ketetapan bongi ma'ökhö. Sabölö larasoi ba da'ö ira satuama ya'ia da'ö nö, na ero-ero ba walö khö sara, ba mara-marase ira guna idanö. Ba la'amö fanö-fanö latörö-törö gatua ba da'ö si yaŵa. Ba la'alu-alui naha si so nahia wangorifira, terutama göra idanö nono. Ba me no larugi danö si möi ira satua, ba lö manö mo'ahonoa nahiara börö me no molökhö sara ba ambö öra idanö. Ba me no lasöndra sambua gubu idanö, ma lafotöi ia ba khöda lamane kele-kele nidanö. Ba so ba da'ö gara side'ide si hulö nono gara nidekha si Ba so göi ndraono sawe'ewe'e, ba moroi ba da'ö, ba mangumbungumbu nidanö, he molökhö sara, ba lö ogö'ö si mane manö da'ö wa'ebuania. Andrö wa asese laŵa'ö ia ba gamaedoma zatua, nomo idanö ndreka, lö döhö, nomo idanö ndrao lö mamalö, ba ngai da'ö, ba ngai hele si no lasöndra no ina andre, ba lafazökhi nomora ba da'ö Kristo. Da'ö nifotöi banua ndreka. Me so ba da'ö nö sumber idanö, umbu idanö, sumber göndra idanö sekalian labe'e töi banuara ba khö da'ö. Ira satua ama fefu si ma'uwu ba nahia andre. Börö me no lasöndra nahia si sökhi ba si toröi ira ba da'ö ma'afefu. Tuada börö hösi andre, mohalöŵö ia, ba tumbu-tumbu khöra ndraono. Tölu ngawua. Ya'ia da'ö na si oföna si hösi ama Danö Wulu. Ya'ia zi toröi bakha ba ndreka. Kedua, Luku. Ya'ia da'ö tua ndra talifusöda si so si tou ba Lareli. Si tölu, ira satua ama, Nazara. Ya'ia da'ö tua ndra talifusöda si so ba Ganaulu. Mohon maaf, lö ma'ila matutunö hewisa ngawalö da'ö, börö me ha ba khöma ni'osisi'ö. Moroi khö tuada Wulu andre si toröi ba ndreka, ba ibörögö mo'era'era ira ba wamalua, ma ba wamatö'ö si tobali goigoi bakha ba banua. Me no ibörötaigö sa'ae ato niha sa'ae ba da'ö, ba lalau nilau dödöra lafalua nifaluara, andrö dania ba zi sambua ma'ökhö dania owulo ira. Owulo ira ba da'ö, la'iagö ba wangaro'ö huku si mane na so zanawa ba sondruhö ma sombulu. Ya'ia da'ö na afore lauru wakhe na so zobuwu, na so zondruhö ma so zonönö si lö aboto ba dödö niha. Itete fanagö, fame'e langu ba nawö niha, femangaböli dalifusö, fohoröni talifusönia ba zi lö la'ila niha, ba owulo fefu zatua la'iagö gosali ba nahia wondragö fahuohuo ira ba da'ö. Ni'oguna'ö ba da'ö satua ama, lahalö sambua nono manu, likhe, kara, lato. Na so zamalua si no muŵa'ö andre, ba lamane wanguma'ö, "Ya si mane ndra'ugö, lafatö gahe nono manu, ba lafatö likhe, ba lakhoi gara, laböbözi lato," lamane, "Ya si lö nga'ötö ndra'ugö, ya si lö raha, ya si lö inaoma, ya si lö harazaki ba gulidanö." Da'ö guna gosali wa'ahuku si so ba ndreka iada'e. Kedua, sanagö, ba no la'ila ia niha tefatörö khönia huku, ya'ia da'ö na ifuli nitagönia, ifofamuli, ba ibe'e sara gana'a ba sageu bawi, ba lafuli labe'e yaŵa lawae zatua me no isafu da'ö. Ketölu, ihoröni dalifusönia ba ma ononia, ba lö fa'ahakhö dödö khönia huku famunu hukunia, ba la'ohe ia ba gosali wanguhuku, lahalö döla gae, ba sageu döla lawae, ba sara nasu lahalö ia, ba latandrösaigö mbaginia ba döla gae, ba tola lawae lahalö bulu lawae, labalugö mbawania, ba si manö göi nasu, ba la'ebungagö, la'eŵa mbagi si fao asu, ba latiba si tou, ba dögi si so ba gosali wanguhuku andrö. Iada'e nahia da'ö no so ba ndreka si yaŵa. Ira satua ama, ma fefu si ma'uwu ba nahia andre, Moroi khö dua dahulu andre, si toröi bakha ba ndrega, khö ndra dua dahulu andre, ba so göi khöra ndraono fa'ato daöfa niha. Ya'ia da'ö Laso Lölö Matua, Bola, Garoi, Saku Modoi, Tua Talifusöda, Sofanö, Sanawa, Bulusa, ba zi tambai Helefanita Yenai. Khö nononia si'a andre, so göi Laso Lölö Matua. So khöra howuhowu nga'ötö fo'ono, da'ö nö niha. Ya'ia da'ö nö Buaya, Si'e, Tua Talifusöda si so ba Eho Sakozi Huna, Like, Tua ndra talifusöda si so ba Atua Luo, Kalaosi, tua zi so ba Foigo, Lima, Si Hönö O'ö, tua ndra talifusö si so ba Due Berua, dan nomor 6, Si Hönö Naso. Da'ö nononia fefu khö ndra duada ma dahulua. Imane-mane ba gamaedola zatua satua ama, to'ese'ese muruti ba tedodo ba asökhi, tuada si otarai ba ndrega andre, sotöi si lua danö, ba itaru'ö khönia mbanua ilau mangowasa, ba la'aro'ö sa'ae goigoi si mane, na lafangowalu nonora, ba labe nihalö nonora ba tanö bö'önia, na ba la'aro'ö sa'ae huku khöra si no lafalua ira satua moroi yaŵa mege no. Ba da'e ira satua ama, maperkiragö. Kira-kira ba ndröfi 1800 ke atas, ibörötaigö sa'ae teboloso nifotöi Duria Somuso Dödö. Ba ndrega, ba tefaböbö ira ba jemaat si fa'o'asi Melolao. Ofeta taun 1929, ba no sa'ae fa'ahaogö tobali ira niha Keriso sa'ae